Reka ndakuramutse, ndakwifuriza kubandanya ugubwa neza aho usanzwe uherereye. Ndakwibutsa ko rino jwi uri kurumva ari rya Sisi Hit Promoter. Nkaba rero nshima Imana ko dusubiye guhura turi bazima. Nizere ko nawe uri kurankurikira aho uherereye uri muzima. Nuko tugerageza gukora ibikorwa byose bishoboka, tukagerageza gushika aho tushobora kwishikira kugira ngo tukuzanire bimwe mu byo uhora wibaza, ubironkere inyishu. Uno munsi twashimye rero gukubitira gato ko umuririmbyi w'Umurundi, umuririmbyi atandukanye n'abandi, kuko indirimbo akunda kwandika amatitre yazo abatari bake bakunda kuyibaza ko insiguro izi canke ziriya. Yanditse indirimbo ayita Kiramutuna, yandika indirimbo ayita Ndakesera ari kumwe na Mr Joker, n'izindi ndirimbo rero nyinshi cyane yagiye arandika. Ariko ndakutse ko uno munsi agarutse n'akaririmbo yise Kiramwakuye. Indirimbo rero ziwe abatari bake baca bagenda barazibaza ko bagenda barasaba ubusobanuro ubu na biriya. Yitwa MB Data, Data Pondis na Way niyo mazina yiwe. Twagerageje kumuhiga ku murongo wa telefone kugira ngo aduhe ubusobanuro bw'indirimbo yise Kiramwakuye, ari nayo ndirimbo shasha afise muri no minsi. Yatuganirije aduha ikiganiro kimeze neza cyane kirimwo ibitari bike. Reka ndaguhe akaryo ko kugikurikira inyuma gato yo kubona iki kihanishwa c'itelefone shasha ikomotse muri Itel Mobile. Mu mwanya tuce tugaruka ukurikirane MB Data ico yadusiguriye ku bijanye n'indirimbo yiwe yise Kiramwakuye. Itel 837 is Diamond Platinum choice and your best choice. Itel, enjoy better life. Bidasa n'impore. N'amahoro. Aha ni Stanislas TV tubakuye, tukaba rero tubakuye mu gihe muheruka gushirana indirimbo mwise Kiramwakuye. Tukaba twashaka ko twifuje ko twoganira kugira ngo tugire utubazo utu na turiya tubabajije ku bijanye n'ino ndirimbo, kumbure abakurikirana Stanislas TV bagire umuco barose, ndetse n'abatarashobora kumenya ko indirimbo Kiramwakuye yagiye habona bashobora kugondera bayirabe. Yego. Mbega kubera iki ino titre Kiramwakuye ka MB Data? Titre Kiramwakuye nuko tuba tuzi ko kira buzima bwose umuntu acamwo haba hari ingorane zitandukanye, haba hari umuntu afite abagenzi babi. Ni ukuvuga abagenzi babi buno abagereranwa nk'ibisigo, amashetani, kandi umuntu turabizi ko umuntu yakura amadayimoni ntiyakura umuntu akomeye. Ego ni nko guhuganirwa muri make. Wala harimo amajambo rero wagiye uraririmba biboneka yuko hari umuntu runaka woba wariko urabwira. Nimba atari ibanga, kuko turazi ko rimwe na rimwe mukunda kuririmba amavuga nko mu mpande zibiri, biriko biraba aribyo bita true story canke ibyabaye mugabo ikaba ari inkuru y'ukuri, canke hakaba ari ibyabaye mugabo mukihakarorero mu kibano canke mu buzima bwa misi yose. Iyo ndirimbo yanyu Kiramwakuye ko mwariko mubwira umuntu yoba ari true story, nimba ari true story ninde? Bo nama nababwiye yuko buri iyo ndirimbye indirimbo hari naho ndabirimba je ntabwo ibyo ndirimbye, canke ugasanga nahawe message ndabahereze canke nihereze na je ukundi. Sinaririmbye umuntu mugabo narimbye ibikora ku bantu, narimbye ibyo abantu babayemo kandi ibyo dutegerezwa kubamwo. Nimba utabirimo uno munsi utegerezwa kubiba mwejo, mugabo kuri no gukeburana kugira ngo tumenye ejo ukungene bitegerezwa kuba, canke bije kugira ngo tumenye ingene dutegerezwa kuvyirinda, canke nimba twovyirinda navyo tumenye ingene dutegerezwa no kurinda abandi. Okay, kumbure rero umuntu agerageje kumviriza indirimbo zawe ukunda kuzana amatitre nibaza ko atamenyerewe cyane, ariko muri no ndirimbo Kiramwakuye hoho harimwo amajambo y'ikirundi, ariko kumbure naho nyene umuntu yorinda gusaba ubusobanuro. Aya majambo ka MB Data hajya we bigufata umwanya ungana gute kugira ngo wandike indirimbo hama uvuga ati burya harageze ko nja muri studio? Bigufata umwanya ungana gute ka MB Data? Ubwo sishoboye kuvuga ngo ngomba kwihaya cyangwa ngomba kuvuga ngomba kubera amabanga y'akazi cyangwa ngo byifashe. Ndashima Imana ukungene yandemye kandi ndashima ukungene nahawe, sinobyihahira mugabo nuko nzi ko Imana itanga isabagiye kandi uko byabaye byose Imana ibikora uko ibizi. Jewe nta mwana yafasha ufataho kugira ngo ashobore kwandika, ndetse muri studio ndafise no gushika nkakora n'indirimbo zishika zitanu kandi zidasa. Ntazanditse no kuzandika. Ego. Ni ukuvuga uraja muri studio, urashobora kuja muri studio ukacitera uririmba tiktak kandi ugakoresha amajambo nk'ayo wakoresheje, kuko nk'ari hano waririmbye ati wishinga igitsintsiri ca mugenzi wawe. Wishinga igitsintsiri ca mugenzi wawe ugatera ikizaka rwawe. Ugatera ikizaka rwawe, ikigatutu bifata basuku. Ego. Ibi biba byagenze gute KMB Data? Wowe duha nk'akarorero. Yego, akarorero ka mbere ni uko ikintu uba ukibayemo kandi ukibona, kandi si ukuvuga ngo ndirimba ibintu mbona, ndirimba ibintu mba ntarabona, mugabo nagenda kumva izi ndirimbo nkisanga ahubwo nubibona, kubera ko namaze kuririmba ntari bwigere ndabibona. Yego. Ahantu wavuze ngo uraja ngaho ugafyeta indimu. Si ukuvuga ngo ni ugufyeta indimu, ahubwo nuko bitumvikanye neza, ni uraja ngaho ugafyeta indimi. Ugafyeta indimi. Ego, gufyeta indimi ni ukuvuga kwifata nko ikizeze, kwigira nk'umwana kumenya ntushe gutahura yuko hari abatifuza ko utera imbere, hari abatifuza ko utegerezwa kuba wowe mu buzima, hari abatanezererwa no kuba wowe ubaye wowe mu buzima bwawe, bifuza yuko wosiga ibyo ufise, wotakaza ibyo ufise. Nk'akarorero birafise kuba nko ku bamama bubatse canke abigeme bubatse, ugasanga na mugenzi we ntashobora kunezererwa n'ibyo udafise, babazwa no kuba bayeho mu buzima bwiza, bagashaka kuba umukuru wo kugira ngo atakare. Ushatse nko mu basore ugasanga bagomba kugutandukanya no wubakaye canke kugira ngo ukurikire inzira mbi zo guhuba zitabereye, cyangwa ugasanga ni ibintu bitakubahishe bikorerwa ugashaka kwambika ijipo, ibintu nk'ibyo. Voilà. Turamenye rero cyane iyo uriko urakora cyane cyane strategy twabona uriko urakoresha no kwita nk'umukenyuro wariko urakoresha muri no minsi, wariko urashira habona indirimbo ziri kumwe n'amasanamu, ariko ino ndirimbo ije yonyene woba ari umukenyuro mushasha, yoba ari kubera imvo iyihe KMB Data? Bo si kumvo kandi si ingorane kandi si ikibazo, ahubwo nuko mfise video zitari nke nimirije gukora, nuko kwanza umuntu amanza kwanza sindabasige ngo mvuge ngo turiko turahisha, ega no kugira ngo umuntu afungure amanza kwanza kuboneka ikinyobwa, tubanza gutanga ikinyobwa kugira ngo dushobore gufungura ibyo kurya bigumye, go tubanza guhera ku byoroshe. Wowe wari wasanze kubahereza indirimbo ziri kumwe, donc nkuko wariko urabivuga ifungurwa n'ikinyobwa, nibaza ko wari uvuze clip video iri kumwe na audio yayo bikazira rimwe. Wowe wari wasanze hoba harimwo akarere gatoyi canke nibaza ko hari intumbero kameme? Oya, nta karere gahari, ahubwo nuko hari ibyo twari tukiko turatunganya, kugira ngo rero tugume muri silence, nuko twamaze kwanza gutanga ikintu kugira ngo ibintu byose bigende neza. Maze kwanza kurekura kwanza audio kugira ngo niwe twegerarize ibikwiriye kubyerekeranye na video. Hama uravye urugero indirimbo uriko urakora muri no minsi, kuko mwaheruka gushira hamwe gushira habona muri kumwe na Mr Joker indirimbo mwise Ndakesera, n'izindi wagiye urashira ahabona abatari bake bakurikirana umuziki w'u Burundi, nibaza ko bazizi ntworinda kuzigarukako. Ugerageje kuraba indirimbo uri kurashira ahabona muri no minsi ukuntu ziriko zirakigwa, no kwita yuko nubwo hoba hari management muri ko murakorana itariki iravugwa cyane, ukagerageza no kuraba indirimbo washira ahabona muri ko murakorana na Amiri, ubona indirimbo ziriko zirakigwa ku rugero nkuko zakigwa mukiri kumwe na Amiri KMB Data. Ego, ziriko zirakigwa neza cyane mbere gusumba iz'ubwa mbere, kuko ivyakera ntitwigereranya n'ivyakubu, kandi kakera kubaka kubu nivyo ndibaza nawe urabizi. Kandi nivyo yuko umuntu adashobora kuguma muri vya bindi nyene, nico gituma yuko umuntu ariko arakora ikintu yisunga ko ikintu c'uno munsi kitazoba gisa n'icejo, kugira ngo ejo nibwaca buca n'ibindi vyaho nyene. Vyerekeranye n'ukungene nanyavye YouTube yanje, ama channel yanje, mugabo uno munsi byose bimeze neza, ndashima uburyo Imana iriko irabikora kandi uburyo byagenze neza. Ego. Voilà. Nibaza ko abatari bake barabona yuko uriko urabikora neza, kandi wanashaka je ndiko ndaraba ubu hariko haza ibikorwa vyinshi kurusha ukiri kumwe na Amiri. Woba uri kurifasha canke woba hari undi mu manager utashimye kugaragaza ahari ariko aragufasha ka MB Data? Ego, n'akarorero kwanza ka mbere, mbabarire ngo ndakubaze ikibazo kandi sindi mu kazi kawe. Ariko kila muntu wese afite uburenganzira bwo kubaza atari bwo kubazanya. Ego, nagomba kuvuga ikintu kimwe, nagomba kubaza cyane kimwe ati mbega wewe ikungene ubona ndiko ndakora birashimishije, ni intambwe canke ndiko ndirasubira inyuma? Je uko ndiko ndabibona Ntugire nari mpejeje no kubivuga, nimba wankurikiranye navuze MV Data ubu uriko urakora cyane, uriko ukora ibikorwa byinshi cyane kurusha uko wari ukiri kumwe na Alvin. Ni ukuvuga byo ku bwanjye ni intambwe kandi biranashimishije cyane. Ego. Okay, merci. Hama rero ku byerekanye no kuvuga ngo abantu bako barafasha, urazi igikumu canke igikumu kimwe nico kumenya ikumene ntuzi imbaraga se. Hategerezwa kuba hari ikintu gishoboye kubifasha kugira ngo niba gifyonze gihuze iki n'iki gihure kugira ngo kimenye neza imbaraga se uko bikwiriye. Asante sana, turagushimiye cyane MB Data. Nibaza yuko abakunzi ba Sunny Stars TV indirimbo muraca muyibona icyo no kwita link yayo kuri commentaire ya mbere y'ikiganiro. Hama MB Data ndagushimira, ndakwifuriza n'ijoro ryiza. Reka ndabashimiye cyane n'abantu bose, abafana bose, Imana ibahezagire cyane. Asante sana. Sunny Stars.